Yada se ya kwa baby Adom TV Badwam dwumadie no so yada se papa panyin free ha fi say wote 16 anasa nwom no a ebo no ana wahunu enkomo no baby a yaduro mame fa se da mama Joy Trish won atadi ba ko ene hyeme ti na wo pe bia na ne wo Instagram a hwehwe ma Joy Trish ubenya bintade we ni bebrain so ewo ho me do mo ase papa pa Doctor Time da so ene ne yenya na dandue yi mu a yene na obedi nkomo dog ya mu akwaba yeah na bibia boko de I hope say ahode ewo ho ahode wo yede nyame ase wada wo ma ne nse nka kapa kranki ya I was yepon aha go waka kra the number nyina ya nwum yes it's true it's true eda ya yes obi anhya dantie obi wa krampa enene da edikan yes internet ye kan bibi kakra sa wada wo e kire no me wo ha ma Medimafo Herbal Hospital. Okay. Hospital ewiase nyina agiatum. Last week Friday I think assembly si wo Medimafo Herbal Hospital. Nipa no flu volta. Na na senke de to TV no so ba na nipa no say on pese na ni kromfo bi mu sa akwala no mpo ewo ne ho. Because of say no only akra na eti wo volta na yale ebo akra no 5 years ni akra no hunhunun eye kesi a chese omaya enko eno no wode ahometie edi na ye bo no volta ho na ma ono wode ahometie be ha dan wodome okay enti na omufi so endu waka kire abusuafo nse wode akra no akwakoma maame no ne maame wo volta ho eno no wabadome but na akra no ewo no wa wode ne pe ayaresa because of say untimi nkwaji obi ba ebra na ne ho odin na yale aba wode no koma ba no say anu bo ne de wa nkrofo si ye no no enti na ompese obi a be hu na de maame na sam ye tintin na last week what tie mu nyina ne say odi akra bedu Medimafo Herbal Hospital akra no at the age of 16 and 17 oba ebedu Medimafo Herbal Hospital obetena doctor enim doctor ka tell say mami bibia akobia no ewulade adum eni bosome ba akwa no be sori anante na nasam nyina ne say the onhu bida onti bida ene say bosome ba akwa na doctor kan ye enka empa ho da ba akwa wose edana ade kire bosome ba akwa no oja akwa no ho na akwa no ho nto no say o kodwom akwa didwa ababa no aduane but ofri dwom beduru fie no na akra na sori a on wone nam ho a o ya ade wow na amma wiase nyina hu se Medimafo ye Medimafo ampa akra ba ko biem so be 16 years a was Sunya government hospital and a doctor no refer say on fanamla comfort noche no mo yedura bu akwa na akra no eye ewu endom bisa se efiri akọ convention traffic akra wo kwam enti efa hin na the hospital bi a meha si betima nya nkwa kakra dia ma abofra no bi a yeni ho de ne wo enti ahefo ne omo ho nyina ka chenso ania Medimafo Hospital na ebenha enti bra papa no enum duru ho no wo ma meto me kura na enyam na me wo me doctor ba ko friend doctor Ajeman wo na wo mo wo ho said na me wa kra ya doctors no so ye adwuma wo kumasi that day na Wednesday tinse ene ye se 2 weeks pepepe eniem enti wa omuduru ho no omumse bia ya ba hospital ye de oxygen be si akra so de mfidie a hye na num ne ana doctor say oh no mon fanantrase na ye ma na duru because ho ye nya emergency bia ye de no ne say ye many fanantrase na ye ma na duru na wanom ye duru no ha na wanom enti akora no ba ye na ye de wa na wo ka no ho si prepare eniema say ye fan fidie mo no ye ma na akora na duru no be simami no na fa akora tima sora ye de atenase enti ma akoma na no mo de hwe fidie ne ye de eba fo mu se aha ya ba de bibi ye dai bibi wom enti wo mu wie na o mo hwe akora no ka kire ne se o mo san fa ne kosunya 2 weeks time o mo enfa ne mra no mo gidi se duru na o mo de ama no enu bosome ba akode akora no ho beto no enti o mo de akora ne ko hwe 2 weeks no
ya ombaba no musa de ne yensan fa no nko baabi a no woda no doctor na wo hwe because wo hwe na che na onsan check say they say akora no ho ye ne pese ye hu say e na ekoso akora ne pedue mu medical doctor no say senye senka akora ne da ho ana wonim akora no records a enka on ji say yes akora ne yale kidney yale ni 2 days na medical say na wo so da diabetes duro so oba doctor says hadi a omo so fa no to eduro because obisa omo no omo so omo de ne ba Medimafo Herbal Hospital me ka kire wi ase nyina say abi man ye wade abi man ye wade because uba no enuro say sayade Emma yale bi e for the be a chronic disease kodia herbal medicine eye number 1 na emma ye ntena se mabinu medada ye nse adwen se o take herbal medicine a emma o kidney ni wo liver say ensi da enuro we mu na ye nananom de sa wo ho yade 70s 80s 60s sabre poni ye ni kidney cases bia uri opakwa American sabre ye nko ba bi omoje herbal tom kakra bia ye fa se bia sehwi enche ho na yankosha government hospital e wo yen record number of cases a kidney ni liver na yemra Accra na yemhe hospital kitwa bi na yehwe liver and kidney cases ye begia to be say abiduro no esayale echen orthodox obi a onum orthodox bi a owo pains e wo ni pedua ni mu be ma nom orthodox ye de be ma to diabetes and pressure duro so 2 years ne be ma enya adwuma biem 2 years no afi wo bas ko na wo kidney ni wo liver nyina esai na media mi hu pa ne se ansa na broni eba fasa wo de bibi bra bibini no na obagye de wo na eye papa na yedai afiri won sem tina bible say mon kai baby amowo baby mo hwe ase ekwan dada no ene de hin eno ne kwan ya na ye nananom faso sa wo ho yade enu ahini enhahama we na ye nananom de sa wo ho yale me kai me nana bema at the age of 96 na owale ne fourth wife and then we are saying we wine the war 70 even mrantie impo ne girlfriend ba akopɛ so wɔn ne kwa koda na wɔn akopɛ viagra anom ansan kotwitwa bi ama nani anya kwa ne girlfriend ba kompo ntumi eso tete wona na 90 80 owa hoɔden because of say onom abibiduro wɔnom herbal medicine we nyina nti na wonyankopon bie doctor ni na wama na kai kwan dada na ya na nanom foso wo ema ne san kwada awuram adadua na ya enso na aduane ankana no na wosua nimde edi beboa ne man ema yale nkun ema yale enwu wanim ase ebra wonyankopon de Medimafo Herbal Hospital aba be piem ene eye wokuada ene metena so wopokuya se mayera echina eye yawada echina so ene wuntumi ma me pacho echina eye yawada me pacho entena se ma yawada mendi yaw me pacho ene ye wukuada menwu wukuada na yawada wadi yaw me pacho tieni yi be piem wo Medimafo Herbal Hospital Nakopo ya duma Friday so ye premium service Friday eye premium service no ene say obefre na wabuki appointment 200 Ghana cedis obuki here and Friday 1-on-1 only the nursing doctor the ama Friday ye difference Friday no obuki here ye be ma time se won pesa wo bi ho a on pesa wo baba to nipa bebre enti premium service ne there o metu nipa bebre baako we ba na we ba na we ko eno ye Friday na premium service bi se oba ye de wo to ho na ba bi a yawo ba bi a wo hawo bia no nkodru fie na awurade ase ne ho animonyam but ene de wo ba omra na nipa bebre ho na waba bedi line so ekine yawo so omra na line bebre ho na waba bedi line so enso ye behwe wo bia
na me ka kire oyarefo bi asa onka na komanto no yam oma na nyina ne ho ensepe no wa chinchin ache wa nanti ache enkrofo dada wa boka to agu bebre but wo yale en enko but enne Medimafo Herbal Hospital me ka kire wo se ube PM a onfa yare ma ho emfa nkofie wontena hwe mu fa ma ho emfa hwe ne enkofie da because of say onyankopon de yare nyina tumi as a Dr. Tam da so sa gidi e wowu anade e wasie no me ka say e be say afi munie maame bi ba Medimafo Herbal Hospital omo de call US say ontumi nante at the age of 56 omukoye ya anye yiye eti mame ne ba Medimafo Herbal Hospital no sabra obeto me na obehu doctor no kura ni mame ne bu me abomfia o ka kire me se oti Medimafo no na woni me se akokora bia na bogi se gu ade yawam na obi amako US 2 years mentumi anante me ba Ghana hanso mo Herbal foi mompayinfo wogina manim se mompayinfo ni nyina makọ mompayinfo ni nyina na wo akora we de dia na betuma ayede amame but mampa ba na menim de meye menim menyame me wono ntino ma me gina ho wonye labo so wonye ne nsakro so wonchekere na menyame yi nuru na me se to eka cheze o de onye na onko nim nuru we na wonhwe oye ya na de onu pe na onu yi 2 table so ena okoye na okoye no ana presenter bi call ho enti woduru fie no ye fra maame no maame asanto a na maame no epra enti ena obusan na eno ye do free US buy ya no fine na wosan call bi mo ya wugina ho a wo play eno se makora no wanya akwara makora ne fa no Medimafo no me ko ya me bua brante na abomfia enso sa brante ne wo senko bi kura nka de na make kan nka doctor bi a ne bubefu apamo menso ni nyina kura mantena so no onu ayi aduro de brebe na me benno maduro no 3 days metimi asole ya metimi ye bibia maame wada de mache enkrofo dada kawakoma to yem embayinfo sin samoni nti na yeche we ye Medimafo Herbal Hospital wo bie wo TV to ba bia adanse ankrofo die radio so TV so we se na me ba Medimafo na mentumi nante ene manante me ba Medimafo mentumi nkasa ene makasa me ba Medimafo na chese na mesisi achia ene sisi na atun kai ma me bia oba Medimafo ne mana edene baaye no wo se wo twe doctor wo TV so say ena wo ba Medimafo wo hwi na wo timu ba no on san fa nkofi edu so wo mo hwe ni wie ye no o mo ko na kwam no mo kai say hwi na o mo yi ni free mu no o mo anfa nsika no mo ja no ho without hwi no so no ma me ntimi nye den enante said ye yensan ko fa hwi no so no enu na me tie doctor ewo Adom TV no wo say she no a wo de ba no won fa nkonti bi kura nyame na am ye je hwi ho mama ye nko ampa ani ampa ma mi si omu si no a na watimi agina onya no maduro no kura bi o omu si na ogina na watunu na baako na watumi no na onante Medimafo nyame no nyame o ma Dr. Tam so kwada ewuram adadiana na otiase Debia me catch them crofo say ayare sanye mfidie me believe sa niema no me believe die uba Medimafo kwa na ye o massage ya eye natural ye mam ye de woto ho na ye de aduro eye ointment ya ya enua hini hama wom na ye de atwu na ye be wie no bo say wontimi nsore na wasore eno na me gitum because enfidie sayale a kayen declare obi wo USA ne kidney aside ka last be 2 weeks ni man bi na me hwe no wo e hospital e premium service young boy be 41 years me hwe no so doctor me san go back to US
na Ghana me ba sanka me ne mabusuafo oba be dinkra 6 months ne edikra me se me liver ne me kidney asente me mra fi me wo me ba na me ni ahode na me ntumi nante but me beduru ye na obi kire me ha ma ba ha boso me mienu enie doctor ene metuma kasa de me nsa esi me bo se me ho atomia me ko back to state na me edi me se me believe sa infidie because ka infidie sa yale a ka US won na wode em e was infidie no dia me gidie eye edura efiri onyankopon ensam eye nua hini hama obo ade nyankopon ehira so ama na ko se me de yale nyina tumi asa wonsa gise de wawuo gidie yesie no na medimafo mentumi se wonwi na yensie o yale how yale the 82 so we bema no 10 years ni en solida me catch say 24 hours o bema no ebe solid oba wo peba ya duro nya no be bitu e bi sabi di bitafrebe e ti say one thought wo de gu onu guna na jodo mi no wonu wi ana wonu kuna hia mu hia bi boso mi so na nyinse na ba nyinse be tom wie na watua ho ka be hwe mam pempem ye be di adanse me ba Medimafo won kese won ma me duro ampa me koye ya le ko ano pe wo bi si misisi me kika se me koto de me tume nante me widie mo hihime wona ka konhia wo na mobu wo samobu we mu nyina entatia case e wo Medimafo Herbal Hospital e one bia ano pe poma no onfa ma bi maami bi na dance di was a doctor me anantwi atwama me hunu e na bus abo antetia na ekoi se wo se wani enhuna de why yes operation yes wani ne enhuna de bi nipa kan onyankopon kan efidie reject wa onyankopon en reject be pie Medimafo wani ne be huna de na nsape sa na wanya soro kwa no atia o da dem wo won't me adwuma me pa to o twen akwa puti da be en ka se wa chinchin ache bra Medimafo Herbal Hospital me ka to say eni na wotwe wo betim asola ko ba bi sese wo ko wo bi won so a na asane ho ye asane ho nye na beti no ehwan enti wo na my number no ontimi fanye bibia anopa be piem me free ha me kotenase e wo Medimafo Herbal Hospital etina so maintenance Friday a premium service. Be PM your numbers here 0244 774282 and 0500 727215 0245 449592. Ufra numbers when na about Medimafo Herbal Hospital. Yalisa for any eurade na onam Dr. Tam that is so. Yeah, that's Dr. Time that's so na yete no enkano Shannon so admission koso wo St. Andrew Senior High School. Tino awofo ne abata ye pe school pa e de mofra kono de mekamfo St. Andrew Senior High School de amount from 1 to 3. Your boarding wo ho your hostel so e wo ho nti ba bia wo bia utime de abofra no e bada wo show mo was result a wan kasa e be shock you. It's almost warm modern pan. If our banner cohorse see a ya make us say, she shall one more branches nibi or mankesim, newer to be a say shaman, shama, dunkwa on offense, say we assign so, and I think crying half for 0244 696911, 0244 696911, and 020 789 1004. Now, when it's St. Andrew Senior High School and Kassa. Endpoint homeopathic clinic and so you're free prostate scanning any female fertility scanning so until oba bema problem be what would you know about it you young call endpoint ho na mema no chimikana kwa check your prostate no so see our scanning no dey am free she endpoint was printers and a shell signboard a shenimo was shell signboard kronoma boy here ye Kumase Angel Educational Complex Takrade Anaji Estate Tema Committee 22 Techiman Hensa Eziama Ezma Honina endpoint ewo for endpoint number 0274 234321 0274 234321 and 0244 867068 endpoint homeopathic clinic or CDN to chronic disease. Mamifa birthday celebrant so enfem. Happy birthday koma kwaku Q. Happy birthday MC1 Onyame Shrao Onyame Nyokese no ma so fra dum kwa dum Justina and I will say kwaku Q happy birthday sister Sandy B or your guy or your crowd of the house pet was so media fear amankwa tamako.